Awle, Pathien mi ṭhuoina ropui tak ei dong a. Vawisun hun chen, vawizan hun chen hin Pathien mi ṭhuoina zarin ama chanchin la hril thei dam, ama bie le chawimawi thei dingin hun ṭha tak el Pathienin a mi pek nawk a, lawmum le ropui ei ti tak zet a nih. Hi biekin inkhawmna ei la nei thei naw zing leiin, ṭhalaihai remruotnain online service, Pathien thucha hril theina an mi lei siem pek nawk hi lawmum ei ti a, ṭhalaihai chunga khawm lawmthu ei hang hril ni sien la. Tuta ṭum hin Pathien thu ngaituo inla, ei hei nuom chu, ei khawvel hun hmang ei en a, hun harsa tak le hun khir taka ei ngir mek a, iengtik laia ei la hriet ngai lo, hieng ang hun khir hi ei hang tlung mek el chun ta a, hienghai popo hi ei ngaituo chun Lalpa Isu Krista hung nawkna mi sukhnai pektu, mi hril lawktu, inchikna, warning, inring lawkna dinga mi lo dar khel mi va pektu ni dingin ei hei ring a. Chuleiin ei Pathien thu inthok hin hei en inla, zan hi bo vang vang ta, khuo var ding a ni ta. Rom zieka tirko Paulan a lo hril ang hin, hi lai thu hi tuta ṭum hin hei en inla ei nuom a nih. Awle, Pathien thu tiemin lo hei ngaithla ngei ei tih. Rom bung 13, chang 11-a inthokin chang 14 chen hi tiemin lo hei ngaithla ngei ei tih. Tulai thil umzie in hriet lei le, inhai ta dingin inna inthokin ṭhanghar a hun ta tak zet ti in hriet leiin chu chu ka hril a nih. Tuhin chu ei awitir lai nek khan chu ei sandamna chu a hnai lem ta si a. Zan hi a bo vang vang ta a, khuo var ding a ni ta. Chuleiin inthimna thilthawhai chu pei inla, var thuomin inthuom ei tiu khai. Suna um angin mawi takin um ei tiu. Zu dawn buoi le zu inruia um lovin, hur le indit hmanga um lovin, insuol le inikthika um lovin, Lalpa Isu Krista chun inthuom lem unla, in tisa inhawkna puitlin dingin iengkhawm insiem naw ro. Zan hi bo vang vang ta a, khuo var ding a ni ta, ti hi tuta ṭum hin thupuiin hei hmang inla ei nuom a nih. Awle, Pathien thu ropui tak ei hei tiem. Lalpan a thu ei renga chana mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma ṭawngṭaiin lo hei kun ei tih. Hmangaitu Lalpa kan Pathien, i mi ṭhuoina ropui tak el kan dong a, ni tin, sun tin, darkar tin, minute tin le mitkhap kar tinin i vengna kan dong a. Lalpa, hi khawvel natna ṭium tak inleng leiin inkhawmhai la nei thei lovin kan um zing a. Chuleiin hi ṭhalaihaiin channel-a Pathien thucha hril theina remchang takhaiin mi siem pek a. Chu zara chun hi vawizan khawm hin nangma chanchin ṭha hril dingin kan hei inbuotsai nawk a. I thu ropui tak kan hei tiem a. Rom mihai kuoma tirko Paulan lekha lo thawnnaa chun, zan hi bo vang vang an ta, khuo var ding an ta. Chuleiin inthimna thilthawhai pei inla, var thuomin inthuom ei tiu, tia a lo hril hi keini huna khawm hin kan hang ngaituo chun a ni ta tak zetin kan hriet a. Hi kan khawvel hun hmang, zan hun le tekhi a um hi a bo vang vang ta, Zion khawvarna ding ni, i nauhai i mi hung ṭhuoina ding ni, kan zalenna ding ni, ni ropui tak khaw eng ding hi a hnai tain an lang a. Chuleiin hi thu inthok hin kan reng elin hi YouTube channel ngaithlatuhai popo lungril le ngaituona thar mi siem pek sien la, keini tieng panga chuong chun kan lo inlusukna dam, kan lo ininghilna dam, kan lo hnungtawlna dam, kan lo thlakhnuoina le thil dang danghai, inthimna thilthawhai, var thuom ni lova inthim inthuoma kan lo inthuomnahai um a ni chun, var thuoma kan inthuom theina dinga, chuong inthimna thilthawhai chu pei thla a, var thuoma inthuoma, Lalpa Isu Krista hung nawkna ding, Zion khawvarna ding ni hi hlim taka hmuoka nghaktu ni thei dingin, i thlarau ṭhangpuina le siemtharna, i rawl thar taka min hriet thar tir seng dingin, mi sandamtu Lalpa Isu Krista hmingin kan hni che. Amen. Awle, ei khawvel hun hmang hi hril tam ngai lovin ei hriet seng a. Natna ṭium tak COVID-19 an leng a. Rambung khat el khom ni lo, khawvel pumpui deu thawin hieng ang hin lockdown ei puong a, hi natna lei hin a mi chawk buoi a. Office po po ei chawl a, sikul po po an chawl a, factory po po, company po po, sawrkar le mimal insung ei sinhai po po khom chawlin lockdown, inkhar khipna puongin, distancing, kar hla um ding, sungkhat khom ni sien, ruol ṭha khom ni sien, chuong chun ei ti a, khawvelin hun harsa tak ei pal a nih. Thei tawpa khawvel an buotsai a, ei inveng a, doctor thiemnahai po po le khawvel varna le damdawi ṭha an hriethai po po in enkawl dan, inveng dan ding chi khawvelin a hriet po po a ei hei inveng khomin, a sing tel khawvela hin hi natna lei hin an thi ta a, mi a nuoi telnain hospital an um mek bawk a. Chuleiin ṭi le inthinin khawvel hi hi natna lei hin ei um a nih ti hi ei hriet a nih. Chuleiin hi laia tirko Paulan Rom bung 13-a a lo hril hi Krista ni hung hnai zie, zan a bo vang vang ta, khuo var ding a ni ta ti a hun laia a lo hril hi ei tulai hun tawng mek le hang ngaituo khom hin ei ngaituo chun, tulai hin chu a ni ta tak zet de aw. Chuleiin hi ei khawvel hun tawng le inzawm hin ngaituona thar nei inla, Lalpa Isu Krista hung nawkna ding, Zion khawvarna ding, nang le kei ringtuhai Pathienin khawvel suolna le rinumna inthoka a mi ṭhuoina ding, ama kuom tienga a mi ṭhuoina ding ni hi, hi khawvar ding hi a hnai tak tak zet a nih ti a mi suklang pekin an lang a. Chuleiin chuong lai thu vel chu tuta ṭum hin hei ngaituo tlang inla nuom um ei hei ti tak zet a nih. Tirko Paula hin chang 11-na ei hril hi, tulai thil umzie in hriet leiin a hei ti a nih. Tulai thil umzie iem a na ei ti chun hril tam ngai der lovin, tulai thil umzie chu ei hriet seng a nih. Mani nuom thu khomin um thei ta lovin, natna ṭium takin leng leiin hieng hin khawvel buoinain, harsatnain, nuom thu khoma hun hmang thei lovin ei um a nih. Chu chu tulai taka ei hun tawng le ei hun hmang a nih. Tulai thil umzie hang ti ngawt khom hi thupuiin hmangin hang hril inla chu, hang sutin, hang en tak tak inla chu hril ding hi tam tak a um ding a nih. Mihriem nungchang le khawsak dan, tirko Paulan Timothe kuoma lo hrilhai, hun nuhnung tienga, ni nuhnunga mihriem nungchang le um dan ding a tihai hi ei hang ngaituo chun, a rapthlak em em, mihriem nungchang khomin nasa takin hun nuhnung tieng hin, khawvel hun vawrtawp tieng hin, khawvel khom hi a nungchang invaiin, suolna lampui a ta lo bo kaiin khawvel mihriem nunphung khom hi um ding a nih ti hi tirko Paula hin a lo hril a nih. Chuonghai chu a tlung dik pei. Chuleiin hi a buoina, a natna le rinumna el baka khom mihriem nungchang, mihriem moral, mihriem khawsak dan le ngaituona, mihriem nungchang khom a se em em ta a nih ti hi ei hriet thei a nih. Chuleiin tulai thil umzie tirko Paulan, tulai thil umzie in hriet a ni naw, tulai thil umzie zuk ngaituo ta inla, tulai thil umzie ngaituo khom hin lo inhai ta dingin ṭhanghar a hun an ta ti, tia a hril hi. Tuta ṭuma ei khawvel hun tawnga inthawk hin inchuk suok inla, nuom a um em emin ei hriet a nih. Chuleiin ei ngaituo dinga ṭha em em chu, Lalpa Isu Krista khomin rawng a bawl lai khan, chanchin ṭhahai hin a ziek deu vawng a, hun nuhnung tienga a hung nawkna ding thutiem dam khawvel tawp hun ding a ziekhai, Mathai bung 23, bung 24 ei hmuhai dam, Marka ziekahai, Luka bung 21-a a ziekhai ei tiem chun, Lalpa Isu ngei khoma a hrilhai hi, tulai ei khawvel hun tawng le hun hmang hi ei ngaituo chun, ieng hi am a tlung naw um ta le, ana a bak a um ta am a ni ti dingin a um a nih. Chuleiin Mathai bung 24 chang 7 hai, Luka bung 21 chang 9 a inthoka 11 hai kha ei tiem chun, indo le indo thuthang hai inleng a ta, hnam tum ram tum hai indo an ta, ṭam hai tlang a ta, hripui hai inleng a ta, hri hai inleng a ta. Hri inleng ding khom kha Isu ngei khom hin a lo hril a na. Hri an leng ding a nih ti hai, lir an hning ding a nih, nasa takin indo le indo thuthang hai, hnam tum ram tum hai an indo ding, an innghirngho ding a nih ti hai a lo hril vong. Chu el bakah Noa dam lai ang kha ning a tih, Sodom le Gomorrah hun lai ang kha ni ding a nih ti hai Lalpa Isu ngei hin a lo hril a na. Chuong ang chun ei tulai khawvel hun tawng ei en chun, na kawr zuk sit met a, ngaidan nei thei ta ding chun, khawvel hun tawng le khawvel hun ei pal hi Lalpa Isu Kristan nakie tienga, khawvel hun tawp ding tienga, mihriem nungchang ding le khawvela thil tlung ding a ti hai ang kha ei tulai khawvel hin ei lo pal tak zet an ta hi te, tia zuk hriet el thei dingin thil a um ta niin an lang a nih. Chuleiin tirko Paula chun tulai thil umzie in hriet leiin, in hriet an naw, tulai thil umzie hril ṭul loin in hriet an naw am a ni, tiin a hril a nih. Chuleiin tulai thil umzie chu iem a na, natna ṭium tak tu ṭuma inleng khom hang ngaituotu, kei mi mawl tak, ka mi mawl suongtuona khom hin ka chanchin tiem phak le hriet phak, khawvel history le thil dang dang khom ka ngaituo sinin hieng ang lawma khawvel pumpuiin a i buoipui thil pakhat natna amanih thil ṭium a umin ka hriet nawh. Khawvel pumpui tuol suok ngam loa ei um a um ngai khomin ka hriet nawh. Khawvel history khomin ei en a. Indopui pakhatna pahnina a lo tlung a. Indopui pakhatna pahnina lai khom khan rambung ṭhenkhat chu inhawi em emin an lo khawsa. Khawvel pumpui tuol suok ngam loa um tu khom an um chuong nawh. Annawleh hripui lo inleng hai khom a um ta, a vel velin, chuong khom chu khawvel pumpui dap khawpa inleng a um nawh, rambung pahni pathum amani hai le inlengna bik neiin mipui a nuoi tel a sing tel lo thi hai chu an um a nih. Annawleh ṭampui hai khom a lo tla, nisienlakhom a tlakna bik hai a um a, a tlak nawna hai nasa takin an ṭhangpui a, iengtin tin amani an chelbat dan kha lo um, a lo insansuok dan hai kha um pei. Tuta ṭuma khawvelin thil ei tuok ruok, hripui mak tak hung inleng ruok hi chu khawvel changkangna, khawvel thiemna, khawvel varna, khawvel damdawi le doctor thiem hai po po khoma a thaw ngaiin an hriet naw leiin a hmabula kan surrender ti naw chu hril ding a um nawh. Thei tawpin hma an lak a. Khawvela ram ropui tak tak ei ti hai khom, ram changkang tak tak, intodel em em ta ding ngai ngai hai, natna ieng ang khom min hang thaw sien la, anni chu inveng thei an tih ei ti hai, a thipui rawn rawn an ṭhang pei a nih. Chuong chu ni leiin ei tulai thil umzie ei ngaituo chun, hi zan hun hi, ei khawvel zan thim, hi khawvel suolna rama, Setan le rawihai mi la chawk buoi theina rama, khawvel rinumna le harsatna zan thim hun ei hmang hi, khawvar tawma thil ri an ta awm de aw ti hi ei ngaituona um sien, kei chu ka nuom em em a nih. Ei hriet angin zan hi ei hang ngaituo chun, zan ril ei hung pal a. Zan ril a ni phat chun mi hi ei inlusu a nih. Ei imu hung suok a, ei inlusu hlak a nih. Ieng lei, zan a sawt ta leiin ei inlusu a, in hun a ni leiin zan kha imu hung suok hlak a nih. Chuong ang chun zan sawt tak, hi khawvel hi zan thim sawt tak ei pal tak leiin, ringtuhai khom hi kawng hrang hranga ei inlusu a nih. Pathien leikar, ei mimal hringnun, kohran, telpui, khawtlang, ram le hnam, sawrkar le politics, khawvel sumdawngna le thil dang danga hin Pathien thu tukvera thlir chun inlusukna, Pathien tieng pang uksak nawna, thlarau tieng pang invoi phak nawna, Pathien leikar neka, Pathien thu neka mihriem thu, changkangna le materialism, khawvel ropuina tehlem buoipuia, hausakna le ropuina, hming inthangna, thiemna le varna, Pathien thu neka mani inhawi ti zawng buoipuina khawvela ei um a nih. Chu umzie chu ringna le thlarau tieng panga chun ringtuhai khawm ei inlusu hle a nih ti hi a chieng a nih. A mimal mal le, a kohran bing bing le, a insung bing binga ṭha tak takhai chu ei lo um thei. Nisienkhawm, a tlangpui ang en chun, tulai ṭhangthar khawvela ringtuhai inlusukna kawng dang dang ei nei a nih ti hi a chieng a nih. Chuonghai chu Lalpa Isu Krista hung hmaa zan thim hun, hi khawvel zan le tekhi rawp hun ei hmang sawt ta leiin mi tam tak hnungtawlin ei um a. Mi ṭhenkhat lem chun Pathien hi um nawh ei hang ti ta mek a. Ṭhenkhat chun Pathien biek nekin Setan biek lem ding a nih tihai. Ṭhen tam tak chu thuring indik naw fepui a, a hminga Pathien biek inti si a, thaw dan mak tak takhai a hung suok mek a nih. Chuleiin chuonghai po po chu ei Bible-a ei enin, a lo inziek vawng hun nuhnung tienga thil um ding a ti hin. Chuonghai po po chu ei en chun, zan sawt tak ei hmang ta leia, inlusu pawlhai inlusukna a nih ti hi a chieng em em a nih. Zan a bo vang vang ta, khuo var ding a ni ta, a ti a. Ei ngaituo chun zan sawt tak ei hmang zo chun, khuo var tawm a hung ni chun, thil ri hung um hlak a nih. Khuo var tawm chun vate, khuo var hmaa inhram chihai an hung inhram a. Ar neihai chun ar chal an hung khuong a, ar khuong khawm hi khuon tir a um a, an khuong nawk voi hni voi thum an khuong a nih. Ṭum hni ṭum thum an khuong a nih. Khuon te vik inhmat taka khuong chihai khawm an um a nih. Khang ang khan, khuo var tawma thil ri vate ri dam, ar khuong ri dam a ni ta ti. Chuleiin hi hi, ei Bible-in chieng taka mi hril pek a na. Luka ziek dam, Mathai ziek dam kha ei en chun, ei Lalpa Isu Krista ngeiin iem a ti a. Chuonghai chu a tlung chun chuonghai chu nauhase phutna ang ning a tih. Nuhmeiin nau a nei ding chun nauha a hung se ṭan a, a phing a hung na a. A thlahai a hung kim a, a phinghai a hung na ta chun thil dang a ni nawh. Nauhase a ni ti chu nu chun a hriet nghal el a nih. Nauhase a inthok chun, thla tam tak, thla nga thla ruk an invoi ngai nawh. Nauhase an ta chun a kumpui tel an nghak ngai nawh. Nauhase a inthoka sawt naw tia nau nei chu a hung hun hlak a nih. Chuong ang chun ei Lalpa Isu Krista ngeiin chuong ang chu in hriet pha chun, nauhase inṭanna ning a tih ti ang hin, ei khawvel hi ei en a, nun nau a nei tawma nauhase a phing a hung na a, chuong chun um ṭawk ṭawk thei ta lova, nu a chang a chang an naw la ka phing a na ni e tia na tuor ṭan a, chuong anga hun a hmang ṭan ang chun khawvel hi a um ta a nih. Chuleiin hi hi ngainep ding a ni hau nawh. Chuleiin in hai ṭhangharna dinga warning a nih ti hi ei hriet nuom um em em el. Tulai chena khawm hin ei hang inlusuk tak dan chu, Lalpa Isu Krista hung nawkna, rapture, second coming ei ti khawm hi hril ṭha ngam ta lo, Pathien thu awi inti hai lai khawm hin ei um mek a nih. A hung ding chu ei hriet nawh, a nuom hun hun a hun ding a nih. Nuoma lo hril, lo hril a ṭul nawh. Tianga suolin ei ringnahai, Pathien thuhai khawm mi dai vat pek a, a hung che ding le hung naw ding khawm ring ngam ta lova, Pathien thu dal taka la pawl khawm ei um mek a nih khawvela hin. A hung nawkna ding hi a runpui kher kher um naw ni, mi ei thi pei, ei hun a tawp pei a hung nawkna ni la nih. Hieng hin khawvel fe feng a ta. Van thar le hnuoi thar ti khawm hi a hrana tum a tai um naw ni, khawvel hung changkang pei a ta, hieng hin a van thar hnuoi thar hieng angin khawvel ṭha hin a hung nil ding a nih. Tianga hril nuom pawl khawm khawvela ringtuhai lai hin ei um mek bawk a nih. Isu hung nawk ding a ti ama ngeiin chieng takin Johan zieka, ka hung nawk ding a nih, ka kuoma lang ka ti cheu tia mi hnutsie pek khawm hi hril ṭha ngam ta lohai khawm hi ei um pei a nih. Chuong a ni leiin ei hun hmang hi ei ngaituo chun ringtuhai khawm hi ṭhangharna ding tam tak ei va nei de aw. Zan hun ei hmanga inlusu, hnungtawl, nachang hre ta loa, tho inhai pawl le, imu inhnik ta loa, kei tho zo el ta loa, hnar ri inhlawk el pawl hi tama tam ei lo um ta am a ni ti dingin ei tulai khawvel hun ei en chun a chieng em em a nih. Paulan Timothe kuoma hun nuhnunga mihriem nungchang ding a hril dam ei tiem a, a va rapthlak de aw. Hmangaina insiengpui nei naw dam ang ti dam hi. Hmangaina khawm a bo dik dik ding a ti, a van dik de. Thuhnung dawn naw dam. Hmangaina insiengpui nei naw dam. Le a dang dang a hrilhai kha a va rapthlak thei em em de. Rom zieka lem chun ei tiem a, iengtin am a ti a, Gentile hai suol zie hrilna khan, suol pei, suol pei an ta, thil suol thar an rawt dawk pei ti chu ti, thil suol thar rawt dawktuhai an ni til. A thar, a thar, a thar hen rawt dawk pei ding a ni ti chu. Chu chu ei khawvel ngirhmun ta a nih. Chuleiin hieng po po hi ei en chun Paula chun, tirko Paula chun hienghai hi tulai thil umzie an ta leiin in hriet a ni naw. In hriet chieng a ni naw. Tulai thil umzie in hriet lei kuoin, in hna inthawkin ṭhanghar a hun an ta ti. Zan sawt tak khawvel hun hi ei hmang an tak leiin, zan a sawt ta le, zan a sawt ta chun khuovar a hnai ta tina a ni leiin. Chuleiin zan a bo vang vang ta, khuovar ding an ta hi. Chuleiin inring ṭan ta ngei tiu tiin a hril a nih. Chuleiin vawizan hin unau ditak el hai, ei ngaituo dingin ka dit em em chu, hi ei hun hmang mek COVID-19 leia lockdown puonga khawvel pumpui ei buoi siet khawm hin, khawvela thil tlung pangngai ding renga ngaia, Pathien remruot le Pathien thu tieng panga a mi keihartu dinga ngai chuong lo. Khawvela chu hieng ei tuok pangngai ding reng a ni naw ti ang mei meiin ngai lem a, Lalpa Isu Kristan ar khuon tira a thuhril anga ngai thei inla nuom a va um de. Chu chu poimaw em em a nih. Chuong a ni naw chun unauhai en ro, hieng ang khawpa khawvel an hning luoi luoi a, khawvelin a la tawng ngai lo thil rapthlak tak el ei hung tawng a. Hieng ang hin mihriem khawm mumal ta loin, sawrkar khawm, ieng thil khawm, kohranhai chen khawm, ei rawngbawlnahai khawm thu le hla lova chawl hiel khawpa khawvel hun ei hang hmang mek ta khawm hin, ei ngaituonahai a lo chawlawl zo a, ei lungrilhai khawm thil ṭha tieng pang, Pathien tieng pang, a eng tieng pang ngaituo neka, a ṭha naw zawng an thim zawnga ngaituo a, suol suol deu deu ding lampuia a fe pawl a hawna hawn khat ei um ding a nih. Chu ding chun a mi ti naw nih ei Pathien thu chun. Ei Pathien thuin a mi ti chu iem a na, Lalpa Isu Krista ngei khawma ti chu, nauhase phutna a nih, chuleiin inring ro a mi ti a nih. I lo inbuotsai ro, inring ro. Chuleiin khawvel mihriem tam tak chun ieng ei ngai naw ding ti hi ei Bible khawm a lo hril a nih. Peter lekhathawn ei tiem a, iengtin am a ti a, Peter lekhathawn pahninahai khawm ei hang tiem a, Lalpa Isu Krista hung nawkna ding thutiem hi taka lo ziekhai khawm hin a chieng em em a nih. Peter thawn hnina bung 3-a khawm kha ei hang tiem a, mi ṭhenkhatin chu hun nuhnung tieng chun nuisantuhai la hung an ta, anni chun Pathien thu iengma loin la hung inchangtir an ta, a hung nawkna ding thutiem khawm tienlai an thawk an ta, tu chenin a la hung naw titu la hung um an ta, fiemthu ang mei meiin la hung ngai an tih. Khawvel insiengtira inthawkin a hung nawk ding thutiem chuong khang an ti a, tu chenin a la hung naw an ti ding a nih. An la hung ti ding a nih ti chu. A chieng em em, ei tulai nun mihriem nungchang le ei khawvel inher dan le khawsak danin a chieng khawp el. Amiruokchu Peter ziekin a hril chieng em em chu, Lalpa Isu Krista chatuon khawvara hungna ding ni a la daltu pakhat chau a ziek chu iem a na, mi ṭhenkhatin muong an ruot angin Lalpa chu thutiem kawnga muong naw a. Chu zoa iem a ti a, mi po po lo sim nuom ditpuiin nangni tienga daw thei a nih. Lalpa daw theina chu sandamna ruot ro. A va ṭha de aw. Unauhai, nang le kei le tulai ringtu inlusu tam tak ei um a. Annawleh misuolhai, Pathien hre phak naw ringtuhai, ama tieng ei la nghat thei tak dawin, a inhai ei la ṭhanghar tak dawin, a hnungtawlhai ei la kir nawk thei tak dawin, ama zawngna chang hre lohaiin ei la zawng nawk thei tak dawin, ama tieng kirna chang hre lohai ei kir thei tak dawin tiin, nang le kei a tieng hin a daw thei leiin a mi nghak fan fan a nih. Tirko Peter-in a ti a nih. Hi hi la hung nawna san a nih. Hmangaia min chaw a, thisena min tlantupa chun, khawvel mihriem popo hi a kuom tieng hung ngha inla, ama intlanna thisen hre chieng inla, a lo hnungtawlhai khawm har thar inla, ama bel thar inla, ama lo uksak ta nawhai khawma simin a kuom tieng hung kir inla ti hi a nuom em em a nih. Chuleiin chun nang le kei a tieng hi a ngaituo leiin a mi la daw ṭawk ṭawk a nih, Peter-in a ti chu. A van dik de aw. Chuleiin unau ditakelhai, Rom ziekin tirko Paula'n a lo hril hi. Chuleiin inna inthawkin ṭhanghar a hun ta e. Zan a bo a, khuovar ding an ta. Khuovar tawm an tawh in, khuovar tawm an ta leiin inhai tho ta ngei tiu. Chuleiin inthimna thilthawhai, thim thuomhnawhai pei a hun ta, var thuoma inthuoma, khuovar nghak dinga inpuocha ṭul ta a hun an ta tina. Hi ringtuhaiin ei ngaiven ṭhat a va ṭul de aw unauhai. A va ṭul de aw. Warning indik tak la ziek chu en ro, iem a ta Isun. Chuong ang hun chu Noa dam lai ang khan thil tlung a ti. Tuilet hun ding khawm kha en ta u. Annawleh Lota le Sodom le Gomorrah dam kha, Lota nuhmeihai hre zing ro a ti dam. Ei hriet theina dingin Bible-a khawm hin history, Lalpan mihriemhai chunga ro a lo relna, fie em em el Noa tuilet le Sodom le Gomorrah suksiet ṭum khawmin a um a nih. Noa'n lawng tuk ro, Pathienin a ti a, lawng a tuk khawm khan a kum 100 tel lawng a tuk a. Khawvela hin tui a let ding a nih, lawng tuk ro. Noa khawmin a khuo le venghai hril a, nisienlakhawm ienga khawm an ngai der nawh. Invet tlak an ngai chau. Iengtik am an ṭhanghar a. Tui a hung let a, tui a hung insang deu deu a, inbikna ding an hriet ta naw khan, Noa, Noa tiin an ko chau a nih, a va poi lawm lawm de aw. Unauhai, an le Sodom le Gomorrah kha te. Lota kha en ta u, vantirkohaiin Lota an tir a, Lota, hieng khuohai hin sung le kuo i nei am? Naunuhai, naupahai, naunuhai, pasalhai, makpahai, tu le tehai an um am? Va hril ro, hi khuo hi Lalpan a sukbohmang ding a nih, kan rawhmang ding a nih. A va hril a, khuo le venghai le makpahai, naunuhai, a pasal, nau pasalhai. A makpahai ngaia chun iem a ti a, khuo le venghai ngaia chun fiemthu thaw ang chauin an ngai pek a nih. Ienga khawm an ngai naw. Amiruokchu an hriet naw karin kar loin vana inthawkin mei a hung thla a. Sodom le Gomorrah phaizawla khuohai chu a kang hmang ta a ni kha. Khawvela van ruopui a hung sur a, Pathienin van tukver a hawng a, tuihnar popo a sukpung a. Kar loin khawvela tui a let a, Noa hai sungkuo ti lo chun thi vawng el a ni kha. Lalpan chance a pek nawn naw, warning a pek nawn naw. En ro, ei tulai khawvel khawm hi hieng ang hi la ni ding a nih. Chieng em emin a hung nawkna ding a ziek a. Zan hi bo vang vang ta, khuovar ding an ta e. Chuleiin a inhai tho ta ngei tiu. A in lusuhai har ta ngei tiu. Thim thuom, thil thaw theinahai kha, inthimna thuomhai kha hlip tla unla, var thuomin inthuom ta ngei tiu ti mawl mawl khawma, ienga ngai lo pawl ei um ding a na. Chuonghai ta ding chun unau, ei inhriet naw karin Lalpa Isu Krista chu kawl an lep a, sak le thlang voi le khata an lep pup angin a hung zo ding a na. Chu pha chun aw, insirin sawt ta naw ni. A va poi ding awm de aw unauhai. Chuleiin ei tulai khawvel hi ei ngaituo ṭhat nuom a va um ta de. Hienga Lalpan warning a mi hung pek a, khawvel pumpuiin ei hriet theina dinga a mi hung nawk a, khawvel pumpui in lusuhai ṭhanghar khawpa, ei na khing hni ṭhawng zawnga hung thaw ta khawma, ṭhang nuom loa in lusu tlat ei ni chun unauhai, tu khawmin tum ding nei naw ngei ti ti ei hril nuom a nih. In lusuk te lemhai hi a kei thaw an intak khawp el. A in lusu tak takhai chu ei hei kei a, ei hang nawk rak an har el. Hre si, lulul insuo a, inte hlem insirhai ieng ang ei ko khawma an hriet zina chun inhawi nuom der. Unau, ei tulai ringtu khawm hi en ro, hre zing si a inlui ei nih, tam tak hi chu. Bible a bul a le rei saw zo. Inpakna hla khawm ei sak, biekin inkhawm. Annawleh mi'n Pathien thu an hril chun, an hma bak bak khawm lo hril thei ei tam khawp el. Mi thuhril an dik le an dik naw correct thei khawm ei tam khawp el. Unauhai, ei hrietna chun an sang em em, ei nakawrhai khawm an sang em em, nisienla khawm kawng khat i la ba. Tlangval hausa pa kuoma Pathien a ti ang khan, unauhai, ei mit indelna le ei hmu thei lo a thil a um tlat el. Chu tak chu tam tak hi Lalpa Isu Krista hringna thuruk, Lalpa le hringna fel tak nei lova, ama le lamlawn hmun khat lova, ral kanga zui pawl ei um ngei ngei ding a nih. A va poi ding de aw, unauhai. Chuleiin zan hi bo vang vang khuo var ding an ta. Zawlnei Isaiin a lo hril lawkna duma chunga phurrikna dam kha ieng ti am a, zawlnei Isai lekhabua khan, mi'n Seir tlanga inthawkin an hung ko a, ral vengtu, zan hi ieng chen am an ta, tiin an hung indon a. Ral vengtu chun, zan hi bo vang vang ta, khuo var ding a ni ta. In awi naw le zan hi indon el ro a ti chu. Chu ni Paula khawma hai laia ti hi, Krista ni hung hnai an ta ti ngawt chu in awi naw thei a. Nisienlakhawm tulai thil umzie in hre ta naw. Tulai thil umzie ngaituo ta la a ti a nih. Lalpa Isu Krista khawma hung nawkna ding tawm, khawvel tawp tawma thil tlung ding Mathai bung 23, 24, 25 haia a hrilhai popo hi ei en chun, ngaituona conscience a fel tak nei chun, e, a ni lo e, tia mani zuk insiem ṭhat nghal el thei a nih. Hieng ang lawm lawma khawvel mihriemhai ei lulul el te va mak de. Chuleiin unauhai, hi thu ngaithla phawthai chu mani le mani insuongtuona chang hre ngei ei tiu. Ei inlusuokna indap ei tiu. Ei ngirhmun ieng ang am a na ti hi en ei tiu khai. Hi poimaw tak zet a nih. Iengtik hun taka am a ni le dar chu ziek pekin ei um naw. Chuonghai chu ziek pekin ngai naw mi ti a nih Isun. A hung dan ding popo a hmabaka, a tawma thil tlung ding popo zieka a mi khar pekna chun inring zingin um ro. Inrun, a ruka in nei naw, tuhai hriet naw kara thil a van ruk anga, inrun, inru anga nang nawna ding cheuin fimkhur inla, inring zingin um ro a mi ti. Unau, inring ṭha tawk am? Insung tin khawmin en inla nuom a va um de aw. Hi lockdown sung hin sungkuo maicham voi tam tak ei nei ta ka ring a. Insung tin khawmin dap inla. Lalpa Isu Krista Zion khawvarna ding ni, hung ṭhuoina ding ni. Zan a bo vang vang ta, khuo hung var thut el ta sienla, ei sungkuoin Pathien rama en lawi dim aw. Ṭhenkhat chu nu le pahai inlawi ei ta, ei nauhai maksan el awm de. Ṭhenkhat ei nauhai inlawi an ta, nu le pa'n mi maksan el awm de. Aw, ṭhenkhat pasal inlawi a ta, nuhmei maksanin um a ta. A ṭhen a nuhmei feng a ta, pasal maksanin um bawk a ta. A ṭhen an urenghai pakhat pahni kai an ta, dang maksanin um an ta, va poi awm de. Unau, tuta i ngaidan ang rawk ni naw ni, a hun a tlung pha chun a rapthlak ding a nih. A rapthlak ding a nih. Pathien thu inkhel naw ni a, sunhang chite khawm inkhel bawk naw ni ti ang el hin. Unauhai, chuleiin Lalpan warning a mi pek a. Thu zaia lan ngaituo hman dinga ei kawt a hung nawk a, ei lungril kawt a hung nawk a. Khawvar tawma ar a hung inkhuongtir lai hin, harvang ei ta, tho ei tiu, ei hmai inphi fai ta ngei ei tiu. Einia inthimna thilthawtheina lo kawp dam, inthimna thuom ei lo inthuom pal a um a ni chun, unauhai, chuonghai chu pei tlang ei tiu ka ti. Var thuomin, gospel chanchin ṭha thuomin, Lalpa Isu Krista nungchang, aman hringna mi pek hin inthuom ei tiu khai. Chu mawl chu a dit a ni ma khawmin. Chuleiin in thimna thilthawhai pei inla var thuomin inthuom ei tiu. In thimna thilthawhai ti ngot khawm hril inla hril seng ni naw ni. Ngaituo zawm el ei ti. Pathien dit naw zawng, ei tisa dit zawng, ei chak zawng, khawvel le suol le Setan dit zawng po po a ei lo inhmangna po po kha ngaituo ta. Lalpa Isu Kristan thisenin an chawk che a. Lalpa Isu Kristan a felnain an thuom che a. Nang i piengthar in ti a inthoka vawisun chena i hun hmang dan le Krista dit naw zawng, Pathien lungnat zawng ngaituo le thaw po po kha ngaituo ta. Khang po po kha hlip tlang ei ta. Krista thuoma felna thuomin bel ei ta, dit zawng thaw in ni tinin fimkhur takin Lalpa Isu le hringnun khal ei tiu ka ti. Chuleiin chun unau ditak el hai, tirko Paula'n a ti hi la tlung ding a nih. Iengtin am a ti le? In hai ta dingin in na inthawkin ṭhanghar a hun ta tak zet ti in hriet leiin chu chu ka hril a nih. Tuhin chu ei awi tir lai nek khan chu ei sandamna chu hnai lem ta si a, va ṭha de aw. Ieng ang sandamna am a ni le hi? Piengtharna ni, sandamna bul a ni ni lo ve. Lalpa Isu Krista hung khan sandamna bul a mi siem pek ta. Piengtharna, ama nau nina, ama le inzawmna a mi siem pek a. Nisienlakhawm khawvelin a mi la maksan a nih. Chatuon rama mi la ṭhuoi naw, lo thi tahai chu tam tak ṭhuoiin an um ta ngei. Nisienkhawm nang le kei la damhai hi, hi khawvel suol ei na le tawk poi theina, suol le indona field-a hin maksanin ei la um a na. Chu chu a runpuiin hi khawvel suolna inthawkin sandamna famkimin taksa le thlarau a puma ieng suol i tawk thei ta lova, sandamna final a tawp khawkna ama kuoma i um kumkhuo theina dinga mi ṭhuoina dingin a hung ding an ta, a hnai an ta ti hi taka sandamna ti hi. Chuleiin taksa le thlaraua final-a mi sandamna ding ei hnai ta ni, ei awi tir lai nek khan chu hnai an ta. A van dik de aw. Chuleiin suna um angin mawi takin um ei tiu. Zu dawn buoi le zu inruia um lovin, hur le indit hmanga um lovin, insuol le inikthika um lovin, Lalpa Isu Krista chun inthuom lem unla, in tisa inhawkna, in tisa chakna, in khawvel nuom zawnghai po po ang khan tukhawm um tum ta naw ro aw, tiin Rom zieka chun tirko Paula'n Rom mihai an cha mawl mawl a nih. Aw, tirko Paula hun lai hman chuong ang khawpa lo incha ni chun, nang le kei tu laia ringtuhai ta ding lem chun a van hmawr tak tak ta de. Unauhai, ei inṭhi fawm khawm a ni naw a, ei hril phur khawm a ni naw. Bible thudik ei hril el a nih. Ṭhenkhat chun thuhriltuhaiin inṭhinain mi an hril a, pastorhaiin mi an hril ṭi a, ti ang zawnga ngainep an um hlak. Unau, i hril ṭi ṭi naw thu a ni naw a, i hril uor uor le thu a ni naw. A hun chu tlung ding a nih. Chu hun chu tukhawmin ei hriet naw leiin iengtik lai khawm a tlung zing thei a ti hi an dik zing ding a nih. La indik pei bawk a tih. Ieng angin uksak naw la, tawksawn naw la khawm tuok tho i ta. A hun hi tlung ding chu tlung ding a ni hrim hrim a nih. Chuleiin ei tu lai thil tuok le inzawm hin, aw, in lusuhai ta dingin dar rang a hung vuok a ni ti, tho zai rel ta ngei tiu. Pathien ngaisak nawhai po po kha mani incheck inla. Bible tiem ngai nawhaiin Bible tiem ṭan ei tiu. Hla sak ngai nawhaiin hla sak ei tiu. Inkhawm kai ngai nawhaiin inkhawm dan rel ei tiu khai. Pathien rama inhmang ngai lohai inhmang ta ngei tiu. Ei lungril Pathien thu uksak lohai khan Pathien thu uksak ei tiu khai. Isu tu am a na ti khawm ngaituo pei lohai khan ei zuipa Isu hi tu am a na ti ngaituo chieng ei tiu a. A mi hmangaina ei lo ngaituo ta ngai naw ni khawm le mi hmangaina ngaituo thar ei tiu a. Ama ta ding ei lo inpumpek tawk ta naw ni khawmin ama ta dingin thaw ro, inpumpe dingin thuthlung siem thar ei tiu. Ama hmu chieng ngai nawhai khawma hmu chieng tum ei tiu. Chu chu ni ding a nih, var thuoma inthuom dan ding chu. Mi tin elin ei lungril thar sien nuom a va um de aw. Ei lungril po po hin Pathien tieng ngha sien nuom a va um de aw. Ieng ieng am nang le kei hin ei zakuo, kekawr, ei hringna hin suol a lo kawp a. Pathien dit naw zawng a kawp a, ieng hiem am a ni naw, min thlantupa hmu pei naw zawng, le min thlantupa ti naw zawng ieng ieng hiem a kawp a keima hin ti ngaituo ngei ei tiu. Thim tham hnuoia chun zakuo bo kekawr bo khawma ei um khawma, min an mi hmu naw leiin, a mawi a mawi naw khawm an lang naw leiin ei um thei mei mei a. Khuo hung var chun tukhawm saruokin an um pei nawh. Mihriem an um naw khawmin khuovar khan a sukmualpho el a nih. Unauhai, chuong ang ang chun en ro, hi khawvela hin chu suol pumin, porche pum khawmin, Pathien dit naw zawng thaw pum khawmin i um thei a. I nuom nuoma i lo inhmang khawmin, inthim hun a ni leiin min iengkhawm an ti naw che a nih. I mualpho bek bek naw thei. Nisienkhawm chatuon khuo hung var pha chun unauhai, a ni ding ding chu a ni angin inlang a ta. Chu phat chun thaw thei um ta si naw nih, mualphona vawrtawp i tlung ding a nih. I saruokna inlang ding an ta. Chuleiin unauhai, khuovar tawm hin ei thuom ṭhahai inbel ei tiu khai, insiem thar ei tiu ti hi nuom um e. Amen. Chuonga ngaituona chang hre lova ei la um a ni chun unauhai, mi lungsiet um tak i ni ding a nih. Khawvela mi lungsiet um tak laia mi lungsiet um i ni ding a nih. Chuleiin vawizan hin ei ngaituo ding dit a va um de aw. Nang le kei ei vangnei em emna chu Lalpa Isu Kristan iengkim a mi hril a. Ei Bible hin ei buotsai dan ding, ei um dan ding iengkim a mi hril pek hi ei va vangnei em em de aw. Unauhai, chuleiin Bible hin in fe ngei ei tiu a. Ei tulai khawvel thil tlung hang dap ei ta. Ehe khai, Lalpa thutiem a hung hnai an ta ti, tiin inbuotsai sau sau ei tiu. Mimal hringnun khawmin en fe ngei ei ta. Ei sung le kuo, ei nau le tehai, ei nuhmei pasalhai, kohran, ei pansak, ei pantlang, ei laihnai sung le kuo, ei ruol ṭhahai, unauhai, inngaiven sup sup ei tiu. Thil ṭha ei hriet chu ei hril sup sup hlak a ni kha. WhatsApp-a hai khawm ei thawn a, chuong ang chu, chuong ang chu ni, chuong ang chu thil a tlung tia, darkar tam ṭul lovin khawvel deng suok khawpin, tulai chu media ṭha ta kha, a hrat ta bawk a. Chanchin ei hril tuo zung zung ang hin unauhai, hi Zion khawvarna ding, hi Lalpa Isu Krista hung nawkna ding, zan boa khuovar ding hun hi, thaw ro, inhril sup sup ei ta, ṭhang la ngei ei tiu. Ṭhalaihai khawm kan cha nuom em em cheu chu hi thu hi a nih. Ṭhalaihai, ṭhalaihai. Chuleiin zan a bo ding an ta, var thuoma inthuomin kal chawi ei tiu ka ti. Aw, ei vangnei khawp el tulai ṭhangthar ṭhalaihai hi. Khawvel changkang hnunga ṭhalaihai ei na. Lalpa Isu Krista thuhril hre chiengtu ṭhalaihai ei vangnei a nih. Ei technology thiemnahai hmangin, ei lekha thiemnahai hmangin, ei sie le ṭha hrietnahai hmangin, ei hmelṭhatnahai hmangin, ei thuhril thiemnahai hmangin, ei talent ṭhahai hmangin, thaw ro, ei ruol le paihai lo inlusun um chun inkei tho sung sung ta ngei ei tiu. Pansak pantlang lo inlusun um khawmin inkei nawk ṭhang ta ngei ei tiu. Ei nau le tehai lo inlusun um khawmin kei tho ei tiu. A imun hnik deuha an um chun tuibur khuma kei tho an ngai le, tuibur khumin inkei tho el ei tiu, unauhai. Kohran tin khawm hi chuong chun ṭhang la inla nuom a va um de aw, unauhai. Khawtlang le ram le hnam ei ti khawmin unauhai, hi khawvel a hun inher zing hi en thiem a, Lalpa Isu Krista thutiem le inmila ṭhang lak ṭha hle a tih. Chuleiin ei dit em em a nih. Zan hi bo vang vang ta, khuovar ding an ta e. Entu Mathai bung 25, nunghak inthieng 10 tekhi thu Isun a lo hril khawmin a chieng em em a nih. Nunghak 10, nunghak inthieng seng an nih. An var seng a ni tir chu. Iengkhawm danglamna an nei nawh. Ana chu an invetna thil chi khat chau um a nih. Khawnvar tui chawina chang hre nawhai kha invet an ni chau a nih. Mi ang angin an um seng a, an lo inlusu seng a, rinum an tuor seng a, zan sawt an tuor seng a, an nghakna hmun khat seng a nih. An thuom le parhai khawm an thil hmu le hriet dan ang vawng. Nisienlakhawm nuom pawnga lo nghak khan nghak fuk thei a lo ni naw. Iem a na, khawnvartui chawi sa loa nghaktuhai chu mi ang angin lo inlusu ve bawk i ta, ṭangkai naw ni. A tawpa thin tlakin i lo um ding a nih, va pawi awm de aw. Unau, Lalpa Isu Krista le inzawmna khawnvartui thlarau inthieng i nei am? Ama le inzawmna, Lalpa Isu Krista hringna le inzawmna nun i nei am ti hi ei ngaituo dingin dit a um em em a nih. Chuong a ni naw chun Zion khuo hung var ta, tu ham in na ka hriet ngai naw cheu mi ti ding hi chu pawi ding a nih. Aw, kohran laia inzel hlak si, ṭhalai laia inzel hlak si, aw, Good Friday hmang hlak si, Christmas hmang hlak si, thawlawm pe hlak si, Bible tiem hlak si, hla sak hlak si, tlang sina inthawk hlak si, va pawi awm de aw. Kristiena voi tam tak thilthawna inhmang ve si, register-a hming ziek si. Nisienlakhawm mo neitupa hung pha nangni tu ham in na ka hriet ngai naw cheu. Tuolin thima pei hawn ro an ta dingin ṭap le harawn um a tih. Ti tlung pal a ti tiin lau va um de aw, unau. Chuleiin hi hi warning a nih. Warning a nih, ei lo inring lawk theina dingin. Dar an vuok a nih. Dar rang an vuok a nih. Inhmaw ṭul ta nih. Khawvar tawma ar khuong ri an ta. Chu ding chun inbuotsai inla nuom a va um de aw, unauhai. Lungril tak takin inbuotsai ro le. Sandamna la chang nawhai khawmin sandamna thu ngaituo ro. I kha ta harsa i ti le. Pastorhai khawm kan tam, mi hril ro. Upahai khawm an tam, hril ei tiu. Ei nuoi pai ruol ṭhahai khawm inzak ding a ni naw. A pawi ta lo ding a na, hun tlung phat hin. A mi nang ching pha chun unauhai, thaw dan ding um ta naw ding a nih, an hnu ding a nih. Chu el baka Pathien nau ni ta intihai khawm hi ei thuomhai en ṭha ngei ei tiu a, ei nungchanghai, khawsak danhai, ei lungril puthmanghai, ei thlarau hringnunhai, ei ringna kalchawina nunhai, ei nitin khawsaknahai, fak le dawn zawngna le thil iengkim el hi in en fel ei tiu. Nakie ruoin aw, thim lal thuomhnaw, thim thuomhnaw inbel lo um pal a ti ka ti. Hlip ro, hlipna chang hre ta ngei ei tiu a. Var thuom Lalpa Isu Krista thuomhnaw inbel ei tiu khai. Var thuomin inthuom ta ngei ei tiu unauhai. Mawi takin suna um angin Lalpa Isu Krista nghakin hun tawi te dam lai ni hmabak ei la nei chu unau hmang inla ṭha ta naw maw? Chu ding chun ei infiel tak zetin vawizan hin. Unau, thaw ro ve, u reng el hin aw, ei khawtlang hin aw, ei sungkuo hin aw, ei kohran hin aw, var thuomin inthuom ei tiu a. Lalpa Isu Krista hung nawkna ding hun tawi te ei hringna ei la nei hi fimkhur tak le hlim takin var thuoma inthuomin ama belin, ama chawimawi le inpak pumin ei hun hang hmang zo hram ei tiu ve unauhai. Chance Lalpan a mi la pek hi. Hi khawvar tawm ar khuong a hun ri hi, hi takin ṭhanghar zai rel ei tiu ti hi ei dit em em a nih. Chuleiin khawvar tawma ar khuong nasa taka khawvel pumpui hriet thei dinga Pathien thilthaw, COVID-19 hun leng le inzawmin ei ngaituona siem tharin um sien la. Rom zieka Rom mihai kuoma tirko Paulan lo hril ang hin, tulai thil umzie in hriet lei le in hai ta dingin, in na inthawkin ṭhanghar hun ta tak zet a ti in hriet leiin chu chu ka hril a nih. Zan hi bo vang vang ta, khawvar ding a ni ta. Chuleiin in thimna thilthawhai chu pei inla var thuomin inthuom ei tiu aw, a ti. Unau, lo ngaituo zawm ve ro. Chuong ang taka ei um theina dingin Lalpan a thu tharin mal mi sawm pek raw se. Amen.